Joto no, joto no hambai ni kha bai khu bai. Joto no hambai yaphai ou. Chini movement, bini je constitution parliament je chung je movement lamo, abo no tui ye je chini je TF hoite jeta bo grani proti je taklai je ek bosor o chung achievement manmo chini ro area o chung motamuti MLA bo ongkha, khe o bosor o chung onek kisu mai kha. Abo ni bade chung teibo buskang o achievement khe nai, abo no ang joto no asa khe ou, jate chini bo organization no te kaha khe, kaham khe te chung songothon tuisa ni bagoi joto no ang tei kabuk jago, phainai bosor je chung te kaham khe khainani bagoi, abo ni ekta asa larugoi ang bisi kau saliya, je tei waisa ang joto no hambai, abo phai tini first foundation malai mani bagoi joto no khulumkha, bubagra ayuk lotho, TF ayuk lotho. Tini ongo, tini 6, December, 6, 13 tarik. Tini ni sal, 6 tarik April, tini ni sal tei o. Tini bubagra 13 tarik. Nok Tripura sa sebok khainai rok, joto thainsa khai o, ekta bumung roi se nok khai sidi, dopha ni samung tangnai bagoi se. Tei o, tini bubagra, chini thangwi romani, Tripura Federation ni romani, oboni tini ek bosor kaka si, e ek bosor si da manthai khailai khe, khaiwi joto kormochari songothon no sabai, ekmatro Kutungbara songothon, Kutungbara sebok khainai ni ekta bukha khai khe abo tini ek bosor kai thang, ek bosor kamani tini ni salo abo no chini tini ek bosor kamani bagoi chini tini bung no yachak sokha, aini bagoi nok joto block ni district committee, central committee, chini president, chini vice president tongo, chini borok gwnang Topon Chakma, joto oro manjakmani bagoi, joto no ani khapang ni hamjakma, tai o karon no khulumung yapharwi ani kok kisa samani. Noi auditorium o bubagra ni je decision, bini je ideology bai o TF foundation wngkha, kintu obo April 9 tarikh o thangwi fully amendment wngkha, jeta Manikya enclave o. Abo all over Tripura o, chini je TF, je TF ni je popularity belai kaham, TF ni songothon, TF ni je ideology, TF ni je samung belai kaham no cholio. Almost near about 3000 membership tabuk jora wngkha. Tini achaimani sal puila chwng palaikha 2023 6 tarik April. Belai no kha kuphur bai jotono hambai yapharo. Tini chwng kaisano tai kaisa bwskango chongthai khlaio je chini je manthai sokthai onek tongo. Jemon, tabuk jora, tini jora ADC area o chwng tabuk jora twi salary wngya kho. Obo chini ADC prosason ni dos ya obo. Obo sompurno state government ni dos je, jekhane chwngno aswk naisleo sajai tongo, state government rok. Somoi moto rang riya, somoi moto naikolnani borokni bwkha kwrwi. Aswk khe jate Tipra Mothano kaisa irregular government hinwi chongthung public rok, sebok rok, Tripura ni employee rok, obo hai ekta borok ni decision ebong borok ni je strategy. Obo kintu one of the conspiracy, chini ADC prosason no borok durnam khlainani ekta opoproyas. Oboni bagwi bwskango chwngbo je ADC prosason no je obo hai khlai tongmani, oboni against o chwngbo nangkha hwnkhe deputation marinai, state o thangwi phano deputation marinai, nangkha hwnkhe chwng road block bo khlai phunuknai je, jehetu ADC no borok aswk khe deny khlaio. Abo chini choba taibo kwrak tai strongest wngnani bagwi ang jotono kobogo, tai ang bisi kok salia satung kotorma o jotono bachai tongkha, jotono hambai bwskango chini TF taibo kaham khe chwng chini ideology no twi samung kaham khe khlai thangnai, obono bwkha narwknani, o kok kisa sawi no ani kok orono mwthakha, TF ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.